o'n mynd i fod o ryw fath o safon, sa ti'n meddwl. Ond mae'r stwff sy'n cael ei greu, mae lot o stwff sy'n cael ei wneud rwan yn safonol iawn, dydi? Mae safon recordio dechnegol yn gret iddo fo. Mae pobl yn dod yn dda iawn, cos mae pobl yn cael fwy o gyfle i recordio ac i arfer efo clywed y lleisiau nhw hynna a sut mae gitar nhw'n swnio pan maen nhw'n chwarae fo. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwydo mewn i'r broses o godi safon. So mae'r safon yn well, a mae yna lot mwy ohono fo, ond sa'n neb yn hynny, mae'n agos. Yn ironic, ti'n gwybod? Oedd y hysbysebion yr gwerthiant neu'r ads felly yn cynnal y band i cario ymlaen ei dymuniad o fod yn cerddorion bob full-time felly, llawn amser? Talu am wneud record ar yr hysbysebu yma. Byw ar y dôl oedden nhw, sti. Oedden nhw'n cael rhywfaint o bres ar ben y dôl, ond am gyfnod hir oedden nhw'n just byw ar y dôl. Dyna oedden ni'n cynnal nhw, oedden nhw'n cael ei sponsro gan Maggie Thatcher. Sa'n nhw'n gorfod cydnabod hynna. Ond wrth gwrs, be gwyddodd, fel oedden nhw fwy yn fwy adnabyddus, nath ei dôl nhw gael ei stopio. Oedden nhw am fisoedd heb unrhyw incwm fel gwbl, ac oedden nhw'n gorfod byw ar be oedden nhw'n neud o'r gigs ma, ti'n mo? Ond oedd o'n digon, de. A wedyn, oedden nhw'n cael bocsys bwyd gen bobl, dwi'n cofio oedden nhw'n cael pobl yr oed stwff iddyn nhw, de. Oedden nhw'n cael tabs hefyd, oedd gen nhw tab yn y King's Head, yn cael ei redag gan Meirig King's Head. Fan oedd yr ganolfan, rili. A fysa Meirig yn gyda nhw gallechan. Ac oedd o'n mynd yn fawr. A hefyd, fyna oedden ni'n mynd bob trori ar ôl ni gael y Pester Rocks yma. Oedden ni hyd, oedden ni'n cael turnover, dyda bod ni'n, sy'n costio tua $5,000 iawn. A sa'n ni'n cael 5,050 ar y gat. Fel a oedd hi, ti'n mo? A wedyn fysa ni'n iwsio £50 i mynd i King's Head a jyst prynu cwbl o beint i gweld bod i helpu wedyn. Ond i King's oedd maffia mynd. Ac oedd gynnu nhw, Meirig yn gadw nhw'n gallechan. A oedd y ddyled mae Meirig yn cynyddu, ac oedd nhw'n dalu fo off yr addol, efo dodran oedd yn cael ei sbachu o wahanol undeba myfyrwyr ledled Cymru. Wedyn fel oedd y blynyddoedd heibio sy'n sy'n niwn i King's Head, oedd gynnu fo ddewis reit eclectic o ddodran yn y dafarn ma. Ac o bob dim di dod o wahanol lefydd. Ond na iacad plant yna fyd, dwi'n yn siŵr lle ddodd hwnna, de. Thanks, sorry for that. So, ti'n o, oedden nhw'n, fel oedd i rili, oedden nhw yn cael, am gyfnod, oedden nhw'n cael bwyd gen pobl yn rhoi bwyd yn nhw, bocsys o bwyd, ti'n mo? A wedyn gath hwnna i sortio allan, dwi'n yn siŵr iawn sut, oedden nhw'n sgîm ystod hefyd, oeddech chdi'n cael y sgîm, os o ti'n cael rhywun yn garantio bod chdi'n cael overdraft o $1,000, os ti'n cael mynd ar ryw sgîm i gychwyn busnes a falle gwych chi'n cael £50 yr wsos yn y faint o ddol. Dyna rhyw lot o stwff fel la, ddaru nhw ffeindio ffyrdd allan yn fod drwy rhyw bethau fel la. A nath nhw dechrau gweithio ddyn sydd nath nhw gyd dechrau cael datblygu gyrfaoedd i hunan, rhaid nhw tu allan i music, os nath Daines, nath o fynd yn llwyddiannus iawn efo animeiddio. Neil, mae o wedi gwneud bywraeth un o actor, dydi? Sean wedi bod yn gweithio fel dylunydd efo cwmni teledu. A Gwyn wedi bod yn, Gwyn wedi aros yn bennaf yn fel drymar ac yn efo studio fyd, dydi? So nath ni gyd, dwi'n yn siŵr, mi oedden nhw i bob pwrpas yn wneud dim byd arall am gyfnod reit hir, ond nath o'n llwyddo na ddo. Maen nhw wedi gorau wneud beth eraill, ond maen nhw wedi cario ymlaen fel criw o hogia, maen nhw gyd dal fel oedden nhw, pan oedden nhw'n 18, sti. Ti'n mo, a brodyr, de, ffryddo,
mets yn ôl. Rhyw ffordd handros o rhyfedd oedd o di benderfyniadau mysg i gilydd sydd. Ti'n gallu gweld o'n gweithio sut maen nhw'n dod mae pob yn cael gwneud i gwaraniad i mewn i'r broses benderfynu a wedyn ti'n penderfynu efo be maen nhw'n chwarae heno neu sut mae'r gig yn mynd i ddigwydd a stwff fel. Mae'n rhyfeddol sut maen nhw'n neud o. A wrth i dweud, maen nhw'n ffrindiau gorau sy'n gallu ffrio de. A maen nhw'n ffrio. Ni'n cael chat gynnau bod i raddau lot o beth yn wneud, ddim yn deillio o punk, ond falle daeth punk i Gymru hwyr falle daeth yr 60au hyd yn oed i Gymru hwyr a wedyn punk yn sgil syniadau punk tu allan, yn gweithio tu allan i'r gyfundrefn ac yn gweithio tu allan hefyd i prosesau y dydd. Felly o ran hynny, ond yn weddol chwyldroadol a byddwn ni'n cynnwys fi'n hysbysebon hynny bod e'n tanddearol, ysbryd y tanddearol yn beth i'r holl beth? Dwi'n meddwl bod yn allan onast yn fan de. Dwi'n meddwl, yna neb, sicr o gyn hogia mathu hynna'n ddim, a gen i ddim chwaith. Neb o ryw gynllun o bod yn subversif neu newid pethau. Ti'n meddwl, just byw oedd un i ddydd oedd pobl, rili. A rhyw deimlo, mae yna bethau am genach i wneud. O'na deimlad o hynna, mae yna bethau am genach i wneud. Da ni'n gorfod derbyn y crap yma. Sy'n rhaid i ni fyw yn y ffordd mae'r system a'r sefydliad yn deitha chdi ddyla ti fyw. Mae yna beth eraill wedi wneud. Dyna rhan o, mae'n siŵr, dyna pan bod pobl yn ffurfio bandiau rwan, un o heddiw rili de, mae'n rhywbeth ar wahân i bob dim sy'n rwnd â chdi. Dwi'n meddwl bod na neb, wel, sicr y criw ni ar y pryd, efo ryw syniad clir o da ni'n mynd i fan hyn, ti'n mo? Illa bod Alun Llwyd, dwi'n gwybod, dim bod fi'n nabod Alun Llwyd yn gwybod, mae'n dweud eich siw bod na rei, illa bod rhys mwy efo fo. Mae'n siw bod na rei pobl oedd y gwmpas yn y sîn ar y pryd, efo ryw weledigaeth bellach na sicr na fi, de. Dafydd Rhys, illa bod gen Dafydd ryw syniad o lle oedd eisiau mynd â ni, ond o'r rhan fwyaf bobl oedden ni just mynd ymlaen o'r beth cael aff, yn gwybod bod o'n swell gen ni wneud hyn cael job mewn ffactri neu gwaith byth yn dysgu, ti'n mo? Ond mae bod yr rhan o dy fro yn bwysig i fi, a cyd dynnu efo bobl sy'n yn byw yn dy gymuned fi. Ond diolch yn rhywbeth ti'n meddwl amdano fo'n dim, bod jyst rhywbeth ti'n neud. Sy'n ni'n dweud bod y stwff ma oedden ni'n neud yn yr 80au, oedd o gymaint i neud, stwff wedi digwydd o blaen yn y pentra, hyd yn oed mynd yn ôl at gyfnod y streic fawr, ti'n mo? Bod y gymuned yn tynnu ti gilydd ac yn helpu gilydd ac yn teimlo well o undod efo'n gilydd, rili. So, sy'n ni'n dweud bod hynna dal yn bodoli, gry iawn yn Bethesda ar y 80au. Mae dal yma i raddau llai rwan, ond dim cymaint ar gadag hynna, ti'n mo? Ac wrth gwrs, efo pobl ifanc ar y pryd, y peth ni oedd o de, ti'n mo, cos oedd o'na lwyth o stwff yn mynd ymlaen yn Bethesda ar hynna, ond oedd o ddim yn peth ni, oedd hwn, dda ni nid oedd o de, pobl ifanc yn criw ni, ti'n mo? Un peth sy'n taro fi, oedd y boes maffia'n edrych am ffordd i lwyddo'n beth yn maes nhw'n gwneud. A chi, pan nhw'n chwilio am y syniad yma, os fi'n iawn wedi dod â syniad wedi gweithio ym Manceinion gyda'ch profiad fyna? Do, efo record, efo mynd rownd i hel ysbrysebion i ariannu record, dim syniad fi di hwnna. Yn y grŵp rhan oedd y Howdy Boys, wrth i fyny efo'r syniad y gyntaf i fi wybod amdano fi. Dwi'n agor nhw nes i. Nathon nhw'n gwneud record yr enw There's Nobody Here But Us Chickens. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod os a bosib gafel ar gopi o hon de. Ond dwi'n cofio na dyna'r enw'r record. A The Howdy Boys. Dwi'n clod yn byd arall amdano nhw wedyn. Sgyn i'n syniad bod yn y band. Ond dwi'n just cofio gweld, nes i weld nhw mewn gig yma'n Ceinion. Ac oedden nhw'n ffogio'r record ma. Nes i ddim brynu fo.
Cos oedd o'n ddim yn dda iawn I beth dwi'n cofio. Oedd nhw ddim yn dda iawn chwaith. Ond nath y syniad sticio yn y mhen I. So o fanna ddath o. O'n i'n meddwl ar y pryd bod oedd safon, oedd sicr y safon maffia I gymharu efo safon y grwpia o'n I wedi bod yn ymwneud â nhw'n Manceinion, oedd lot gwell. Sicr oedd y recordio lot gwell. Oedd Richard Morris lot gwell cynhyrchydd recordia na bobl eisiau ei traws nhw yn Manceinion. Dim bod wedi dod o draws lot fawr o bobl. Ond dyna oedd yn argraff I ar y pryd, ti'n mo? Oedd o lot anwylach hefyd yn yma, oedd o'n mynd I fod, oedd. I fi, oedd o'n lot braddiach bod yr rhan o'r sîn yma na oedd yn Manceinion, really. Ond o'n i'n dod o Manceinion yn gant, ti'n bod rhywun o tellan I Manceinion yn ni. Ac o'n i'n barod iawn I gydr yn dod am diwedd. Ie, fi wedi bod yn cael teimlad tebyg iawn, felly mae'r busnesau bach wedi diolchi ar dros ymwneud am y busnes mawr sy'n dod tuag at nhw. Os yna stori o gwbl yn y cyfeiriad? Be, y cwmni am Bethesda fa? Dwi'n meddwl, sa ti'n mynd drwy hwnna, gweld faint o'n nhw sydd dal yn bodoli, sy'n ni'n siŵr bod yna un o ddau, de. A mor fwyaf nhw wedi cael lawr dyna di gwir amdanis, di. Mewn ffordd, mewn gofnod o, mae'r ffaith bod hein. Mae'n siŵr sa ti'n sbio ar llais ogwan papur bro ar y pryd, os o'n ti'n record o pas nis nesaf yn Bethesda ar y pryd. Sa ti'n sbio ar llais ogwan mis Awst 1982, sa hwnna llawn o'r un math o ysbrysebion. Ond os ti'n sbio ar y record, ti'n gweld y siopa yn Bethesda adeg yna. A mae'n rhan fwyaf nhw'n, ti'n gweld, bod nhw wedi mynd, jyst I cael lawr. A fi'n cofio pigo lan rhywbeth yn edrych yn debyg yn siop pethau Aberystwyth gyda ysbrysebion papur broaidd, Ffa Coffi, pawb oedd y band allan ffen oedd y remix. Dyna sut des I ar hyd i'ch stori chi hefyd. Oeddech chi'n ymwybodol o hynny? O'ch chi'n gwybod amdano cyn gweld yn y siopau hynny? Fe allwn i'n ffain. O David Hys oedd yn ymwneud â ysbrysebion Help Mafia, sef Brawd Gruff. Oedd o wedi siarad o amdano peth ar y pryd. Ac o'n i'n gwybod bod o'n digwydd. Ond nes i'n ymwneud yn byd ar hel yr ysbrysebion o hynna. Na dwi'n rili nabod yr ogia ar wahân I Dafydd. Pwy oedd yn weithgar o fo, rili. Ond fel mae rhywun yn mynd yn hyn, a mae'r pethau'n digwydd I chdi'n dy fywyd, dwi wedi dall gyda Dafydd bod un o'r ogia ddaru fod yn ymwneud â hel yr ysbrysebion. Ond bydd yn enw Sean, dwi'n meddwl na'n o Ben Llun ydi o, ond dwi wedi dod I ddall gyda Dafydd Hys bod Sean wan yn sgota. Dyna mae o'n neud. Mae o'n dal cymychiaid ac ancod a pysgod eraill. A dwi wedi ymddeol fel gweithio'n ymddasol ys blwyddyn a hanner on. Dwi wedi cychwyn gweithio ar yr amser. Mwy'r ifentiau gymunedol yn Bethesda yma yn gwerthu pysgod. A dwi wedi ffeindio allan bod fi'n gwerthu pysgod Sean. So, mae hynna dipyn o gyd-digwyddiad. Wedyn, os oes ein rhywbeth, swn I fel llawn o'i gyfarfod o digwydd, ond illa na i'r negas, mae'r cymychiad mo ddal, mae'n wych. A swn i'n annog rhywun I fita gymychiad, ond maen nhw'n dda iawn. Siŵr bod rhywun wedi gwneud y syniad o 3D mewn cwch, ond fe newn i'r raglen radio. Gyfres falle. Ond, ie, hwnna'n stori I fynd ar ôl. Yn sicr, ar y cyffylau lliwgar, chi'n mynd I wneud rhyw fath o crowdfunding? Beth am defnyddio'r posibilwyr defnyddio'r technoleg modern I gasglu noddwyr I fynd ati I recordio hwnna'n taro chi fel rhywbeth sy'n bosib? Efe dyma'r ariannu torfol gyntaf o'r math o... Mae rhaid, am o'n I tro I fi, efo cyffylau lliwgar, da ni'n cael laff I cyffylau lliwgar ni. Da ni wedi gwneud album a, mae'n ffynwyl wneud o, mod I ail sbarduno diddordab I sicr yn gerddoriaeth. Da ni wedi mwynhau, da cael cwmni'n gilydd eto, rili dod nos yn gilydd I just neud stwff, a hynna wedi bod yn hwyl. Ond mae yna gymaint o beth eraill, beth sy'n cyrraedd oed fi, rili, mae yna gymaint o beth eraill yn bywyd sydd yn stopio chdi ganolbwyntio ar rhywbeth fel hyn. So, I ni, dwi'n meddwl bod o'n realistig I ni feddwl amdan neud rhywbeth fel la, oherwydd mae eisiau ddilyn o fyny, os ti'n neud beth fel la, rhaid efo ti'n mwyn yn neud o,
ti eisiau ddilyn o fyny fyd oes, ti eisiau rhaid amser i mewn i'ch nata beth, neu mynd rownd neu cyngherddau, etc. Diolch rili, beth dwi eisiau gwneud, a ddim yn ymwyd. Ond sicr mae o'n syniad, mae'r thing nath ni yn yr 80au efo mynd rownd cymuned, cael pobl i deimlo bod nhw'n rhan o menter lleol yn arwyddo pobl ifanc lleol sydd yn cael ei ystyried bod yna berchnogaeth arnyn nhw gan y gymuned yna. Mae ffordd nath ni oedd o mor oedd o'n fater o fynd rownd yn nocio drysa, gymodd o wsnosa hel y pres, gymodd o cychwyn ar wahân i'r broses o sgwennu a ymarfer y caneuon. Oedd jyst y broses o recordio nhw, wneud record, cael y gloriad i wneud, dosbarthu nhw, yn ôl y pres, mynd rownd, dreifio rownd efo mwy nhw, etc. Mae'r holl beth yn cymryd oesoedd ac yn cymryd andros o lot o hynny i wneud o. Ond mae'r syniad o, mae crowdsourcing mae jyst un peth a beth ni'n neud, ond mae chdi'n neud o drwy'r we. A hefyd, ti'n neud o'n fyd eang, dwyt? Ti'n neud o efo dy gymuned leol, ti'n neud o efo dy gymuned ehangach, o bobl yr un anian a chdi am o'n iddio, dim jyst y laws ryd, ond rhwng y byd i gyd. Mae'n ddiddorol meddwl amdano fo fel wrth gwrs, mae'n wahanol iawn i be nathon ni hefyd, ydy. Dwi'n meddwl, unig ffordd wedi cael dy ben o'n beth sy'n digwydd efo sut da ni'n byw, dwi'n yma ni wedi efo'r we, ydy meddwl amdan rhyw ffordd o'i grisialu fo, rili, neu symleiddio fo bod o'n haws i chdi ddall beth sy'n ymlaen. A mae hwnna yn rhywbeth wedi di feddwl, mae celda mel hefyd o dyma i wneud y lot ar ni. Hynna'n un o'r pethau sy'n... Ie, mae'n dda iawn, actually, dim ond 5 munud ar ôl ar y gafden, felly mae'n amser o iawn. Ie, fe newn ni falle yw recordio yr ateb yna fel video thing, falle, achos bydd yna'n... dim ffordd fynd o'r ailadrodd mwyn hwn. Pen ti'n meddwl am y bethau yma, mae rhywun yn... Da ni mewn cyfnod o newid mowr, dyna, dim jyst yn Bethesda, ond byd eang rili. Mae o'n... A mae'n anodd i ti ddall beth sy'n... Mae'n anodd dall yn union beth sy'n digwydd, a os oes unrhyw bosibiliad o gwbl ar bobl cyffredin yn reoli fo. Mae pobl yn teimlo mor ddi-ymadferth yn rhyw don mawr o'r newid ma'n dod ostach chi. A sut ti'n gallu cael unrhyw fath o lanwyd ar y gwbl nhw. A dwi'n meddwl, mae hanes, rhys mwy di'r ogyn am hanes, de. Os na ti'n gwybod y hanes, ti'n gwybod lle ti'n mynd yn dyfodol. Mae'n wir iawn hynna, ti'n gwybod. So, mae dod i ddall y pethau yma a dod i ddall sut mae cymunedau'n gweithio yn amlodol bwysig nôl i ni gallu cael datblygiad mwy amgen i ni gyd yn y dyfodol. Mae'n gorfod dod yn ôl i bobl yn cydweithio o'i gilydd a bobl yn helpu gilydd, basically. Dyna dwi'n deimlo hynna'n gry iawn yn y mywyd yn gyffredinol, ti'n gwybod? A dyna sy'n gwneud pobl yn apusach yn nhw hynna'n hefyd, ti'n gwybod? Cos mae yna beryglon mawr i bethau fynd chwal, rili. Dim jyst i gymunedau fel Bethesda, ond ti'n gwybod, draws y Gorllewin yn sicr a ledled y byd hefyd, ti'n gwybod? Ti'n gwych. Oedd na rhywun oedd yn well na gilydd yn gwerthu? Oedd y boys i gyd yn gwerthu? Oedd yn gystadleuaeth pwy gwerthu? Records. Yr ads. Just fi nath hynna sti. I fi gofio, dwi'n cofio neb arall yn edo. O'n i'n... Ie, illa bod David yn ei, dwi'n cofio sti. Oedd na 12 inches, oedd hwn allan ei ffenw, oedd 19 yn gyffredin yn 80au? Dwi'n bod fi'n cofio. Na, dwi'n gwybod os yna neb yn gwneud un cyn i sti. Mae cyrff di wneud un dyn. Mae cyrff di wneud mwy na un. Nath nhw'n gwneud EPs, nath nhw'n gwneud LPs bach byr fyd o. Ond dwi'n meddwl na, dwi'n siŵr os oedd na rhywun wedi gwneud sengl deud ar nodwedd.
Ti'n gwybod yn falle? O, cyn. Cyn i maffi ydy. Ti'n mwyn a wyth ond o'n am rili gymaint a hynna yn gyffredinol tan y cyfnod yna. Na grŵp o Lanelli wneud un chydig bach wedyn yn y Brenwan o wan. Dyna i fi gofio, rili. Cwestiwn ola, heblaw'r cyfeillall lliwgar, unrhyw music arall ych chi'n annog i ni wrando arnyn y blwyddyn nesaf? Al Lewis dwi wedi gwrando arno fo. Dwi wedi gwrando ar album newydd Al Lewis. Dwi wedi licio hwnna. Dwi'n tueddu i wrando ar hen stwff, sti. Gath o lot o hen gonos. Di'r un peth. Gwych. Ffantastig. O'ch chi wedi rili bwrw'ch straps fe tuag at y diwedd. Ffar bod chi'n dweud bod dim o'n i angen a mwy. Oce, ffain. Ac, ie, when iawn, just y peth ola o, os na i ofyn un cwestiwn, ydych chi'n meddwl bod hwn yn ariannu trafod gyntaf, a Sorry. chi'n fod yn neud yr ateb yna i'r fideo, jyst fideo clip 2 funud. Be oedd y cwestiwn o? Wel, oedd y cwestiwn ddim yn wych, ond nes i ddweud beth hwn oedd yr enghraifft gyntaf ar ariannu trafod, a mae'n eithaf chi trwy'r holl beth ar ymwneud i cymuned a pwysigrwydd a... reit, y thing efo'r crowdfunding ma wan a bod hwn yn ta'r i'w... Ie, wedyn, yn ystod un cwestiwn eithaf chi'n lan wedyn, beth fi'n meddwl yw... Ne, gallai sgwrs, beth chi wedi dysgu. Ond yw, y teig, fel... Achos o fyna eithaf chi mewn i'r